Ziko la Malawi limapindulapo zinthu zingapo ku ziko la America. One ndi nkhani ya AGOA, pa chizungu timati is Africa Growth and Opportunities Act. Malawi takati kumatumiza katundu ku America, koma sitina pindule kwambiri chifukwa cha zovuta zina ngati kuzwa kuti sinali ngati ziko sinali ready kwa ukonzeka kuti tikagulise ku America. Koma tikupira kuti this opportunity or meeting imene iyi tithandiza kuti tipeze njira kuti ngati ziko tizitha kutumiza katundu. Potero ndi kuti tithandiza ku Malawi chifukwa kuti paka ntchito, Malawi apeza ntchito, akapeza ntchito kuzapezekaso kuti kuzakhala nkhani ya timati pa chizungu value addition, kuti katundu wathu azikhalako oti wakonzedwako bwino, komanso mtengo wake ndo kulirapo kusiyana ndi kungotumiza zinthu za timati raw mchizungu. Komanso tipindula ngati ziko chifukwa nkhani ya timati investment yomwe nkhani ndi kuti anthu aku America azitha kusegula makampani ku Malawi. Ndimene tikufuna.